Nyab ntxuav paum ntxuav li ntxuav li, txiv yawg pom txiv yawg thiaj muab qau tsij nyab paum. Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias koj yog ib tug neeg coj tus, tsis nyiam koom kev niam txiv sib hlub sib daj sib deev saum txaj saum chaw, ces koj txhob los koom nyob rau zaj ntawm no nawb. Vim hais tias zaj ntawm no txawm koj los koom los tsis muaj dab tsi lom zem rau koj, es kuv tsuas yog coj caw tus neeg uas koj nyiam koom kuv piav kev lom zem xwb los koom nrog rau kuv es peb sib cog los mus koom kom hnub hmo txhob ntev rau peb sawv daws cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nawb mog. Ces suav txij li hnub ntawd los mus ces kuv thiab xib fwb Khais Ntawv wb txawm cia li muaj qhov sib sib nyiam na, ces wb cia li sib tham ua ntu zuj zus los mus tau li ob lub hlis. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv kawm ntawv thiab ces nws kuj tau muaj txoj kev hlub zoo zoo nrog rau kuv. Ces muaj ib hnub nws tau mus nram nroog tuaj ces nws txawm nqa tau ib lub tsho tis no tuaj rau kuv na. Vim nws pom tau hais tias peb tsev neeg yog ib tsev neeg txom txom nyem ces nws txawm nqa tau nws lub tsho tis no tuaj rau kuv. Ces nws muab nws lub tsho tis no rau kuv tag ces hmo ntawd los ho tom thawj rau kuv niam thiab kuv txiv lawv mus rau pem teb. Rau qhov kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tau ib koog me nyuam yeeb ces kuv niam nkawd txawm tuaj mus hlais lawm. Ces txawm tshuav kuv thiab kuv ib tug niam hluas wb nyob rau hauv tsev xwb. Ces tus xib fwb Khais Ntawv ntawm no, ces nim no nws txawm nqa lub tsho tuaj rau kuv ces nws paub tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob lawm. Ces nws txawm muab lub tsho rau kuv hnav tag, nws cia li muab kuv puag lias rau nws lub xub ntiag, nws hais rau kuv hais tias, cas kuv yuav nyiam koj ua luaj, tsis tas li ntawd cas koj tseem yog kuv ib tug neeg uas kuv qhia ntawv rau lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no, nws muab kuv puag nkaus, nws muab kuv hnia kiag kuv lub qhov ncauj. Thaum no ces nws hais rau kuv hais tias, kuv nyiam koj tshaj, koj puas paub no? Kuv tias los, aw, kuv los nyiam koj thiab. Ces kuv tus niam hluas nws kuj pw ua ntej lawm, ces wb nyob nyob los txog rau 10 moos yav tsaus ntuj ntawd. Ces kuv hais rau nws hais tias kom nws mus tsev, tab sis lub ntuj los kuj los nag xuj xuav thiab. Ces kuv txawm muab tau kuv ib txoj puam khaum caj dab rau nws kauv mus. Ces nws wb tawm rau nraum zoov, ces ntuj los nag tshauv kom siv xwb, kuv hais rau nws hais tias, ab, kuv tsis muaj kaus thiab, ntuj los los nag es koj puas yuav mus mas? Yog hais tias koj mus lawm no, es tsam koj mus txog tsev koj ntub tas lawm ne. Nws rov qab muab kuv rub rhe los zaum kiag rau hauv tsev, nws hais tias, kav liam, ntuj los los nag, wb nyob kom kaj ntug yom. Kuv tias tau kawg, yog tias koj kam nrog kuv nyob ces kuv yeej kam nrog koj nyob kawg los mas. Lub sij hawm no kuv thiaj li tau los zaum kiag rau no, nws muab qhov rooj kaw nkaus rau. Ces nws yeej paub hais tias kuv tus niam hluas nws pw lawm na. Ces nws txawm muab kuv rub rhe, nws yog tus neeg muaj hnub nyoog lawm, nws muab kuv rub rhe mus rau tom txaj qhua. Ces kuj yeej tawm fais thiab os, kuj yeej tawm fais ib lub fais nyob rau hauv peb tsev thiab. Ces nws txawm muab kuv npuas kuv lub qhov ncauj, nws los mus zuaj kiag kuv ob lub mis. Lub sij hawm nws los zuaj kiag kuv ob lub mis ua rau kuv ib ce ces no laim txias xwb, ua rau kuv lub cev ntshai ntshai txiv neej, ua rau kuv tshee tshee kawg nkaus. Ces nws muab kuv npuas kiag kuv lub qhov ncauj, nws sib zog muab kuv zuaj kuv ob lub mis. Lub sij hawm nws los zuaj kuv ob lub mis no tag nrho xwb, nws cev loo nws tus ntiv tes los rau ntawm kuv lub qhov ncauj, nws hais tias kom kuv npuas. Ces kuv txawm npuas kiag nws tus ntiv tes, ces nws txawm tias, ua cas koj yuav mus txawj ua rau kuv raug siab ua luaj li. Ces nws txawm hais li ntawm no, kuj ua rau kuv hais tias, puas yog mas, ua cas koj yuav ua rau kuv zoo siab ua luaj na? Ces kuv muab nws tus ntiv tes npuav zog, ces nws txawm nti kiag qhov ncauj rau ntawm nws tus taub tes. Ces nws cia li tsij kiag rau hauv kuv lub pob tais, nws lij kiag rau hauv kuv lub paum. Thaum uas nws muab lij kiag rau kuv lub paum, nws muab lij, nws teb lij teb thau teb txhua ntawm kuv tus kaus ple. Kuv tus kaus ple yog ib tug kaus ple zoo nkauj thiab liab ploog xwb. Kuv tus kaus ple nws tsis yog hom kaus ple ntau txheej ntau ntau daim na. Nws cia li ua kiag ob daim zoo nkaus li ob daim me nplais qij nyob rau ntawd xwb mas zoo nkauj kawg nkaus. Ces nws txawm muab kov mus kov los, nws muab xuab mus xuab los. Ces kuv txawm huam huam lauj, kuv npaj thiab kuv cheem tsis tau kuv tus kheej li. Ces kuv cia li tsuas hnov ntsaj tsuas hnov hlo lawm xwb, ces kuv tsuas hnov hais tias no ua pa hlob hlob kawg nkaus. Ces nws muab kiag nws tus ntiv tes los lij kiag kuv lub me qhov paum no mas sim me neej no. Nws muab lij kiag yus lub qhov paum mas zoo nyob los zoo nyob, zoo mloog los zoo mloog na. Vim hais tias thawj thawj zaug ntawm kuv lub neej xwb ces nws muab kuv lij los lij, kov los kov li no. Ces nws muab kiag nws ob sab tes los rua kiag kuv ob daim ple paum na. Ces nws hle kiag nws tus nplaig los yaim kiag kuv lub tsib paum hauv no ces o, thaum no nws yaim kiag li no mas ua rau kuv mas zoo nyob tiag tiag li los ua rau kuv xav hais tias ua sim me neej no es ua li cas yuav mus txawj zoo nyob, yuav mus txawj ua rau kuv zoo mloog tag npaum no vas. Ces kuv tias kom nws sib sib zog yaim, kuv ua tsis tau li lawm. Ces nws cia li sib sib zog yaim lauj. Ces nws yaim ces nws cia li yaim ke yaim ke ntsuj ke yaim ke nqos li lauj. Ces nws muab kuv yaim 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 ces ib pliag kuv txawm los ib co phev. Kuv txawm los ib co phev los ntws si rau ntawm kuv lub me qhov paum los ntws si rau ntawm kuv lub qhov quav. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no los yog tus xib fwb qhia ntawv no, nws txawm cia li hle kiag nws tus nplaig los mus yaim kiag kuv cov phev no nqos kiag nrov qoov mas ho yog thaum no mas kuv mas haj yam zoo siab, nws los haj yam zoo siab. Lub sij hawm nyob rau hmo ntawd, nws tau siv nws lub siab lub ntsws, nws txoj kev txawj yaim paum. Nyob rau hmo ntawd nws tau siv tag nrho nws lub peev xwm uas keej keej yaim paum los muab kuv yaim mas zoo nyob tiag tiag li los ua rau kuv ib ce ces kub lug kub lug, kuv ces ce hws tag ce hws tuaj. Ces nws muab kuv kov kov li ntawm no, nws los ntxhi yau yau rau kuv lub pob ntseg, nws hais rau kuv hais tias, puas zoo nyob thiab? Kuv hais tias, zoo nyob tshaj plaws li os. Lub sij hawm thaum koj lij kiag koj tus ntiv tes na ua rau kuv mas qab ncauj mas si lawm si lawm xwb tiag, kuv hais li no rau nws. Ces nws txawm hais tias, kuv muab kuv rab qau txiag lawm na, koj puas kam? Kuv hais tias, aw, kam mas. Lub sij hawm no nws txawm muab kiag nws rab qau loj loj coj los tsij kiag rau kuv lub me ncauj paum. Thaum nws los muab tsij kiag rau kuv lub me ncauj paum ntawm no ua rau kuv ntsaj kiag ib suab hlo kiag ob peb pas. Ces kuv hais tias, mob kuv na no ces kuv tsuas hnov nqus cuag li kua txob ntsim xwb. Ces nws hais tias, ua lub siab ntev mas, kev niam txiv tseem yuav siv sij hawm ntev tshaj no hos. Ces nws hais li no rau kuv, nws muab nws rab qau los tsij ntawm kuv tej paum, nws muab coj los tshiav ntawm kuv tej kaum ple, nws muab coj los tshiav yus tej me tsib ple. Mas ua rau yus mas zoo nyob tshaj plaws, yus yeej xav kiag hais tias ntuj, lub neej no zoo nyob npaum no, ntshe yus tuag los yeej tsim nyog lawm. Ces kuv zoo siab, ces nws muab nws rab qau tsij tsij thiab nws muab kuv txiag li no tag. Lub sij hawm nws muab kuv txiag tsuag tsuag, ces nws cov phev yuav los tsis los. Ces nws cia li hais rau kuv hais tias kom kuv ho los npuav nws rab qau. Ces kuv hais tias, o, kuv puas keej npuav mas? Nws hais tias sim thiaj paub mas. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv thiaj li txiav txim siab hais tias ua li ntawd, ces kuv mam li los npuav. Kuv thiaj li tau los npuav tus ntawm no nws rab me noov. Ces lub sij hawm kuv npuav nws rab qau ua rau tawm ib co kua phev ntau hauv los, ces kuv tej qhov ncauj, ces kuv txawm hle kiag kuv tus nplaig uas tib tug me nplaig ntev ntev, ces kuv txawm los mus yaim kiag kiv lees nws lub me txiv taub hau qau. Thaum kuv muab yaim kiv lees ntawm nws lub txiv taub hau qau kuj ua rau kuv los qab ncauj thiab kuj ua rau kuv zoo npuav na. Mas kuv muab nws npuav mas ntuj, lub sij hawm kuv muab nws npuav kiag ua rau kuv xav hais tias sim neej no cas yuav mus txawj zoo npuav, yuav mus txawj ua rau kuv los qab ncauj mas kuv tej qab ncauj mas si lawm rau nws rab qau xwb. Ces nws txawm muab kuv tuav nkaus kuv ob lub caj dab, nws muab kuv npuav kiag nws rab qau. Thaum no kuv rua kiag kuv lub qhov ncauj loj loj, nws muab kuv teb nias rau hauv nws rab qau, npuav tag nrho ib yav qau, kuv yuav luag ntuas nws rov qab muab thau lawm. Nws rov qab muab kuv npuav kiag tag nrho nws ib yav taub hau qau, kuv yuav luag ntuas nws rov qab muab thau kiag. Ces wb sib ua sib ua sib ua li no lauj, ces yeej ua ntev kawg nkaus na. Kuv mloog mas yeej ntev tshaj plaws li lawm. Ces nws txawm muab kuv ua li no tag lub sij hawm. Nws muab kuv ua li no ces ua rau kuv yeej xav tsis tag xav tsis thoob li hais tias yog vim li cas thawj thawj zaug xwb kuv yuav mus keej npuav qau, kuv tus hluas nraug no los nws yuav keej yaim paum ua luaj. Nws xam maj yaim kiag kuv tej me ple paum, ua rau kuv zis ces tshuav los, lub sij hawm nws txiag kuv los ua rau kuv ces zoo nyob kawg nkaus li na. Lub sij hawm nws txiag kuv mas zoo nyob los zoo nyob, zoo mloog los zoo mloog, ua rau kuv yeej mloog tsis tseeb kiag li lawm. Ces nws muab kuv txiag tsuag tsuag li no tag ces wb txawm cia li sib kauv pam puag pw ib hmos li ntawd. Nyob rau lub sij hawm wb sib kauv pam puag pw li ntawd ib hmos, ces nws hais rau kuv hais tias lub neej no kuv yog ib tug poj niam uas nws hlub tshaj plaws es nws thiaj kam muab nws rab qau los rau kuv npuav, nws thiaj kam muab nws lub noob qes los rau kuv zuaj xwb. Ces wb muaj txoj kev sib hlub li ntawd. Ces wb yeej nyob ua ke li ntawd tas li, kuv niam kuv txiv los nkawd kuj yog cov neeg txom txom nyem. Ces nkawd yeej tsis hais kuv, ces ub no ces nyob rau ntawm kuv xwb. Txawm kuv yuav zoo li cas los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis txwv tsis txiav kuv li. Tsuas yog hais tias kuv ua tej yam kom raug ntsej raug muag, tsis txhob lam muab rau txhua tus txiv neej txiag xwb ces kuv niam nkawd yeej tsis hais li cas li na. Ces wb txawm tau muaj txoj kev sib hlub li no los ua ntu zus tau li ntawm ob peb lub hlis. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tsis muaj nyiaj lawm, kom kuv txhob mus kawm ntawv lawm tso, kuv los pab nkawd nyob ua teb lawm xwb. Ces kuv thiaj li hais tias ua li ntawd ces kuv thab niam mus kawm ntawv lawm nawb. Ces kuv tsis mus kawm ntawv lawm los lub sij hawm kuv twb tsis mus kawm ntawv ces kuv cia li los nyob lawm xwb. Kuv los pab kuv niam lawv ua liaj ua teb, muaj tej thaum nws kuj los kuv qab tuaj pem teb, wb kuj muaj txoj kev sib daj sib deev rau me qab kev qaum kev thiab. Ces kuv tau muab kuv lub me paum rau nws txiag tau ib lub xyoos nkaus. Ces kuv hais rau nws hais tias kom wb sib yuav, vim kuv paub hais tias yog nws tsis yuav kuv, tsam ib ntsis nws deev daj kuv txaus, ces nws yuav tsis kam yuav kuv lawm, ces kom nws yuav kuv no na. Ces nws hais tias, ces nws hais nws niam thiab nws txiv nkawd thiab nws sab laj rau nkawd ib los tso. Ib hais ncaj lub sij hawm ntawd nws los mus tsev lawm, mas kuv ib leeg nyob, mas kuv mas yeej hais ncaj kuv ces yog ib tug poj niam uas khaus khaus pim tas zog li na. Txawm nej yuav hais tias kuv yog poj niam khaus pim los kuv yeej lees txais tias kuv yog ib tug poj niam khaus khaus pim. Mas kuv yeej kov kuv lub me paum ib hmos ib hmos ib hmos, lij kov kuv tus ple ib hmos ib hmos xwb. Mas kuv tsij tes rau mas ntuj, muaj tej thaum mas kuv cas ntsaj los ntsaj hlo los hlo. Mas ua rau kuv niam nkawd tias yog kuv mob los cas kuv ho ntsaj ntsaj, tab sis qhov tseeb tiag vim yog kuv khaus dhau heev lawm, kuv thiaj li cheem tsis tau kuv lub siab, kuv thiaj li tau muab tes los lij pab kuv lub me paum xwb. Ho muaj tej zaum hais lo lus xuab xuab, kuv tus hluas nraug no los mus tau ib vas thiv, muaj ib hmo, hmo ntawd thiaj yog hmo uas kuv txawj huam tshaj plaws li nyob rau hauv kuv lub neej no thawj zaug xwb na. Kuv cia li mus de tau ib lub txiv tsawb siav siav, ces kuv cia li muab tev, ces kuv muab yav txiv tsawb ntawm no coj los tsij rau kuv lub me paum. Thaum kuv muab coj los tsij mas ntuj, ua rau kuv mas huam yuaj tiag tiag li. Kuv tsij mus mas nplua nplua thiab mas kuv tsij mus mas ntuj tsis muaj qhov ceev ceev kom ua yus mas zoo siab hlo tab sis yeej ua rau yus ces huam tiag tiag li, xav tias muaj ib tug neeg laus nyob ntawd ces kuv yuav nrhab loo rau nws aim kuv xwb. Kuv tus hluas nraug no, nws los mus tsev, nws los mus sab laj rau nws niam thiab nws txiv lawm. Ces nws mam li tuaj, thaum nws tuaj txog ces nws yuav hais rau kuv tias tos 30 xyoo tshiab tso wb mam sib yuav. Tiam sis kuv hais rau nws hais tias kuv yeej tos tsis tau li lawm, kom wb cia li sib yuav xwb. Ces kuv yog ib tug poj niam khaus khaus, yog ib tug poj niam muaj muaj kua paum mas txiv neej nyiam nyiam na, ho poj niam muaj muaj kua paum li no. Txiv neej ib nyuag zuaj koj mis xwb koj twb los kua lawm, ces txiv neej tsij kiag rau los yeej tsis hnov mob txiv neej qhov khoom, ho poj niam los yeej tsis mob tib yam nkaus. Nyob rau lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd, ces kuv yeej zoo siab hais tias kev ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog lwm tus xwb lawv thiaj li txawj zoo li kuv. Tiam sis xab phob ntawm kuv tus kheej kuv yog ib tug poj niam khaus khaus, ces kuv thiab kuv tus hluas nraug no wb txawm, nws tsis tshua kam yuav kuv na tab sis kuv hais tias kom yuav, ces nws txawm yuav kuv. Lub sij hawm nws yuav kuv, ces nws txawm cia kuv los nrog niam thiab nrog txiv lawv nyob rau nram tsev. Ces wb sib yuav, kuv yeej hais ncaj yus mas txawj khaus tshaj plaws, yog lam muaj qau yas li niaj hnub no ntshe twb yog qau yas los tsoob lawm nawb. Tiam sis nim tsis yog muaj ib rab qau yas kuv thiaj li uv qau yoo qau xwb. Ces kuv yog ib tug neeg uas kuv muaj me nyuam kuj yooj yim kawg li thiab, ces kuv txawm los muaj kuv tus txiv ib tug me nyuam. Lub sij hawm kuv los muaj kuv tus txiv no ib tug me nyuam ces kuv kuj mus kawm xaws khaub ncaws Hmoob thiab, ces kuv los xaws khaub ncaws Hmoob nyob rau hauv tsev. Ces wb tseem nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob xwb na. Wb tseem nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob, ces nyob rau lub sij hawm wb nrog niam pog lawv nyob nyob li ntawd, ces kuv rau siab xaws khaub ncaws, ces peb kuj muaj ib lub hoob nab nyob rau ntawm uas qab tsib taug ntawd thiab. Ces kuv tus txiv niaj hnub niaj hnub mus qhia ntawv, ib lub hlis twg nws los ib zaug tsev xwb. Mas ua rau yus nco nco txiv neej lub xub ntiag, ua rau yus mas khaus tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi yuav piav qhia tau rau nej tias khaus npaum cas. Tiam sis yeej ua rau kuv ces yeej xav kom muaj ib rab qau ntxig thiab tsoob rawv kuv xwb. Yog tsis li ntawd kuv yeej yuav nyob tsis taus thiab pw tsis tsaug zog li ntag. Ces kuv mus da dej ces muaj ib zaug kuv mus da dej xyov yog thaum no ua cas rau kuv lawm. Ces kuv txawm cia li los mus da dej rau hauv hoob nab ces ua cas kuv txawm los ib nyuag muab xab npum txhuam zoj kuv lub me paum xwb. Ces kuv txhuam zoj tshwv zoj kuv tus me kaum ple, ces ua rau kuv txawm cia li xav xav nrog txiv neej sib ua lauj. Ces kuv ho muab kuv tus me nyuam rau txiv yawg zov rau kuv da dej thiab. Ces kuv txawm da dej ces kuv kev ntxuav kev li ib pliag zog ces kuv tsuas hnov ntsaj ntsaj thiab tsuas hnov hlo hauv hoob nab tuaj. Ces kuv ntsaj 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 los ces kuv ntsij kiag kuv ob tug ntiv tes lij kiag rau kuv lub me qhov paum ncauj paum ntawm no los yeej tsis zoo kuv lub siab li. Ces kuv txawm ua pa hlob kawg nkaus. Ces ntshe me nyuam txawm quaj thiab. Ces no txiv yawg txawm ev tus me nyuam tuaj ncig ncig nyob rau nraum zoov. Ces zaum ntawd ntshe txiv yawg twb hnov kuv ib zaug lawm thiab. Ces kuv kev ntxuav kev txhuam mas yeej ua nws nrov nploj nrov nploj nrov nploj nrov nploj no rau kuv lub me paum xwb. Ces txiv yawg txawm hnov kuv muab ntxuav ntxuav li no, ces ntshe txiv yawg txawm muaj siab rau kuv thiab lauj. Ces kuv da dej tsuag tag kuv muab kiag daim phem kauv kiag kuv ob lub mis, nram kuv yav pob tais ces twb yuav luag pom kuv lub pob tw. Ces kuv txawm hla kiag ntawm txiv yawg xub ntiag los mus rau hauv tsev yam tsw xab npum miv ntxiag xwb. Ces txiv yawg ntsia ntsia kuv tag ces txiv yawg ntxias ntxias me nyuam tsaug zog. Ces twb los tau li ob hnub peb hnub tom qab ces kuv yeej niaj hmo niaj hmo da dej li ntawd. Ces hmo ntawd ces xyov niam pog ho tuaj mus hu plig cub rau leej twg lawm thiab, zoo nkaus yog tus nyab tus me nyuam na. Ces niam pog tuaj mus hu plig cub lawm ces kuv thiab kuv tus txiv wb no mas wb ho yog tus tub yau kiag lawm na, tus tub ntxawg kiag lawm. Thiab kuj tsis yog tus ntxawg thiab tab sis kuv tus txiv no yog tib leeg tub xwb. Ces cov muam no ces lawv kuj mus yuav txiv tag lawm ces tshuav cov no, tshuav kuv tib tug txiv no thiab niam pog txiv yawg lawm xwb. Cov muam los tsuas muaj li ob tug xwb thiab ces txiv yawg no kuj tseem hluas tab tom li 48 los 50 xyoo ntawd xwb. Es tab tom tau tau thiab khov kho ua ua tau txiv neej yawg xwb na. Ces nim no kuv txawm mus da da dej thaum no tab tom tsaus ntuj zuag. Lub sij hawm tsaus ntuj zuag ces kuv txawm mus da dej. Lub sij hawm mus da dej ces ntshe txiv yawg yeej paub hais tias niam pog tsis nyob lawm. Ces txiv yawg yeej pom kuv da dej li no ntau zaus rau txiv yawg thiab ces ntshe txiv yawg txawm hu huam lawm. Vim hais tias nyob rau txhua txhua zaus kuv ntxuav mas yeej nrov nplij nploj nplij nploj nplij nploj xwb ces ntshe txiv yawg txawm muaj muaj siab rau kuv. Ces txiv yawg txawm ev tus me nyuam no tsaug zog ces txiv yawg txawm coj tus me nyuam mus pw. Ces lub sij hawm txiv yawg coj me nyuam mus pw kiag, ces txiv yawg txawm khob khob qhov rooj. Thaum no kuv tab tom rau siab ntso lij tab tom txhuam kuv tej me pob tais du lug. Ces lub sij hawm uas kuv ntxuav kuv lij kuv txhuam zoo li no kuj ua rau kuv ib ce kuj tshee na kuj lug, ua pa hlob pa yau ua rau kuv mas zoo mloog thiab zoo nyob tshaj plaws. Ces nim no txiv yawg txawm los khob kiag phab ntsa qhov rooj ntawd ces txiv yawg txawm hais tias, Es nyab, qhib qhov rooj, qhib rooj los no kuv muaj lus nrog koj tham. Ces kuv tseem tab tom lij ces thaum no ces kuv teb tsis tau ib lo lus tshee. Kuv ces tshee na thiab kuv yeej ua teb tsis tau txiv yawg ib lo lus li no. Ces nyob rau lub sij hawm lub caij lub nyoog no, ces kuv txawm tab tom yuav qhib xwb ces txiv yawg txawm cia li tib thawb lub qhov rooj ua tus ntsia liaj plam plaws. Thaum no kuv liab qab ploog xwb, kuv twb tsis tau muab phem vam kuv ces txiv yawg txawm ntsia ntsia kuv ces kuv liab qab ploog xwb ces txiv yawg muab kuv ntsia siab ntsia qis, txiv yawg hais rau kuv hais tias, Nyab, thov txim os, cas kuv tsis paub tias koj da dej liab qab xwb os, es kuv txawm los qhib qhov rooj no pom koj lawm thiab. Ua rau kuv txaj muag, kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau txiv yawg ces kuv tias, Aw, tsis ua cas txiv. No tej niag khoom no ces tsis hais luag hais yus yeej zoo ib yam xwb os, tsis ua cas li os. Ces txiv yawg txawm tuav nkaus kuv sab tes, txiv yawg txawm cia li tias, Nyab, no koj niam twb tsis nyob lawm, es tub los twb tsis nyob lawm thiab. Es txhua txhua hmo koj da dej mas koj muab tub me nyuam rau kuv ev nkaus xwb mas ua rau kuv hnov koj ua koj tej ko mas. Xyov yog koj ua cas lawm koj pheej yuav mus lij mus txhuam koj tej pob tais ua luaj. Ces kuv hais tias txiv, es nco nco tub es thiaj lij, thaum no ces yus ruam ruam ces hais ncaj qha li no xwb. Ces txiv yawg txawm hais tias nyab, yog qhov ko xwb ces kuv pab tau koj kawg. Ces txiv yawg muab kiag lub qhov rooj hoob nab ntawd kaw nkaus rau, txiv yawg muab kuv khawm los khawm, yaim los yaim. Ces nyob rau lub sij hawm no txiv yawg muab kuv khawm khawm thiab muab kuv yaim yaim zoo li no xwb mas ua rau kuv ib ce kub lug kub lug xwb. Ces txawm yawg twb nyuam qhuav da dej tag los yeej tseem tawm fws lug. Ces nyob rau lub sij hawm uas txiv yawg los muab kuv khawm nkaus, txiv yawg muab kuv khawm kiag kuv tej nraub qaum, muab kuv plhws kiag kuv ib ce tshaj plaws. Ces txiv yawg hais rau kuv tias nyab, cas koj tej nqaij no yuav nplua thiab koj tej nqaij no yuav mos ua luaj. Tos li yom, nej mas nim hluas hluas tej me nqaij los nim mos li mos tshiab khwb khiv xwb. Ces txiv yawg hais li no ua rau kuv twb yeej tsis pom qab yuav teb tag nrho. Ces txiv yawg txawm cia li muab kuv teem kiag rau ntawm lub thoob, ces txiv yawg muab kuv ua kiag rau ntawd. Thaum txiv yawg muab kuv ua li ntawd ces ua rau kuv xav hais tias, ab, yog kuv xav li cas lawm, es cas kuv thiaj li muab rau txiv yawg ua. Ces kuv muab rau txiv yawg ua ib teg li ntawd tag ces zoo nkaus li niam pog kuj tsis txawj los li thiab. Ces kuv twb los rau hauv tsev los hnav khaub ncaws tag ces kuv los pw rau ntawm txaj, tab sis mas hmo ntawd xyov yog ua cas kuv tus me nyuam quaj quaj tas zog. Ces txiv yawg txawm pab kuv ev me nyuam thiab kuv ua xaws khaub ncaws thiab ces ib pliag me nyuam quaj quaj me nyuam yuav tsaug zog ces kuv muab mis rau me nyuam noj. Ces kuv los mus pw rau hauv txaj, ces lub sij hawm kuv los mus pw rau hauv txaj ces txiv yawg txawm los xauj xauj wb seb wb puas tau pw. Ces kuv tus me nyuam ces kuv tso tig rau sab tid, ces kuv txawm rau txiv yawg tias, txiv, puas sab koj na, yog sab ces kav tsij mus pw os. Ces txiv yawg cia li nce loo chaw rau saum txaj, txiv yawg cia li nrog kuv pw, txiv yawg cia li hais tias, es nyab, kuv nco nco koj li es kuv nrog nej ib niam tub pw, kuv pw ntawm no es me ntsis yog koj niam los no ces kuv mam sawv mus qhib qhov rooj es nim no kuv mam li mus nrog koj niam pw. Ces kuv los yeej huam noov tshaj plaws nyob rau lub sij hawm ntawd. Kuv tus txiv los mus qhia ntawv, kuv los tawv tawv niaj hmo niaj hmo ntxuav niaj hmo lij xwb. Ces txiv yawg los nws yeej muaj muaj siab rau kuv kawg ces nws nce loo chaw, ces nws cia li cev kiag nws sab tes los khawm nkaus kuv sab tha plab uas kuv tseem thwv mis rau kuv tus me nyuam noj na. Ces nyob rau lub sij hawm kuv thwv mis rau kuv tus me nyuam noj ces ib pliag zog kuv tus me nyuam tsaug zog lawm. Ces txiv yawg txawm cia li nce loo chaw muab kuv qaws loo tiab rov qab li loo ris muab kuv ua rau ib zaug ntxiv. Ces kuv tsis kam ces txiv yawg hais tias, nyab, kam tsis kam los koj twb yeej muab rau kuv ib teg tag lawm. Yog li ntawd txawm li cas los koj yuav tsum kam xwb xwb li na, yog koj tsis kam mas no kuv yuav muab koj qhia rau zej rau zos hais tias koj deev kuv ntag hos. Ces txiv yawg hais li no, ces kuj ua rau kuv tsis pom qab yuav hais li cas los, ces kuv thiaj hais tias, ua li los mas yog hais tias hais npaum li koj lawm ces muab los muab. Kuv thiaj txiav txim siab muab kuv lub me pov haum rau txiv yawg rov qab muab quj cuag li qwj kuv kua txob hauv tshuaj khib dua thiab. Ces txiv yawg txawm muab kuv quj no ces txiv yawg ua ntev tas zog os. Ces kuv hais rau txiv yawg hais tias ntev ntev li mob mob lawm kom tsum. Txiv yawg hais tias ntuj, tab tom zoo zoo nyob rau kuv xwb os nyab. Es nyob twj ywm mas nyob twj ywm kuv ua tsuag tsuag ib me pliag tsam koj niam los ces kuv ua tsis tiav lauj. Ces kuv txawm nyob twj ywm ces ntsub li ntsub yuav lawm xwb lauj. Ces txiv yawg muab kuv ua kiag ob teg sib lawv liag. Ces lub sij hawm txiv yawg muab kuv ua ob teg sib lawv liag li no ces nim no lub sij hawm no ces txiv yawg muab kuv ua ob teg li no tag. Thaum uas muab kuv ua tag ob teg li no ces kuv me nyuam los tsaug zog ces txiv yawg txawm sawv los mus ub mus no. Ces kuv txawm sawv los thaiv lawv cov niag paj ntaub, lub sij hawm kuv sawv los thaiv lawv cov paj ntaub ces kuv yeej hais ncaj hais tias nim no kuv los yeej tau muab rau txiv yawg ua. Kuv ua tag ces kuv los thaiv paj ntaub, thaiv thaiv paj ntaub ib me pliag ces niam pog txawm los. Ces lub sij hawm niam pog los ces niam pog txawm hais rau kuv hais tias, no nyab, ua cas kuv mus nram lawv, lawv niam cia tau tuav tau ib co ncuav ntxim qab li, koj mus tso ib qho txhuv nplaum seb tag kis peb tuav ib qho ncuav soj. Ces txawm hais li no ces kuv tias, ua li ntawd mas niam, ces kuv txawm mus tso txhuv na. Ces txiv yawg txawm los ntxhi yau rau kuv tias, koj tseem qhia rau koj niam kiag li na. Yog hais tias koj tseem qhia rau koj niam thiab tub nkawd paub ces koj thiab kuv wb ces kawg tuag xwb. Ces nyob rau lub sij hawm no kuv kuj xav tias kuv yeej tsis qhia, kuv yuav ua twj ywm yuav ua raws cia xwb. Kuv yuav ua cia xwb ces nim no kuv thiaj tias kuv tsis qhia, ces wb kuj tau hais li no tag ces kuv thiaj txiav txim siab tias kuv tsis qhia. Ces kaj ntug, thaum kaj ntug kiag ces kuv txawm sawv los cub mov thiab cub ncuav tuav. Ces ua cas wb tuav tuav ncuav rau ntawd xwb ces txiv yawg txawm los saib saib niam pog wb puab ncuav, ces kuv puab tej lub mas loj ces niam pog puab tej lub me me. Ces txiv yawg cia li hais tias ntuj, yawm me thaub, yog hais tias nim no raws li ncuav no mas peb xav tau cov loj loj xwb tiag. Cov ncuav loj loj ko mas ci noj mas qab tshaj plaws, qab los qab, nplaum los nplaum, cas muaj qhov muaj kua thiab laiv yom. Txiv yawg cia li hais li no rau niam pog, niam pog tias tsov tom nej ntsej muag laus, yog koj yuav mus rhuav plhu luaj li os. Ua ntsus hais tej niag lus ko heev mas ua cas tsis paub txaj muag li. Ces wb txawm tuav tuav ncuav li ntawd, kuv nkag siab hais tias txiv yawg lo lus no yog hais rau kuv xwb. Ces kuv txawm puab ncuav tag ces kuv ci ncuav peb noj kuj muaj suab thaj ntsws tib si. Ces noj tag ncuav tib si tas ces nyob rau lub sij hawm no noj ncuav tag ces kuv txawm rau uas kuv tus txiv yawg hais tias kuv yuav mus pob pem kuv tus txiv, wb ib niam tub yuav mus. Ces txiv yawg tsis kam li los ces niam pog tias mus mas mus ces nqa peb lub ncuav no mus. Ces txiv yawg tias tsum na, tsis mus na, deb deb li me nyuam me me tsis pub mus na. Es yog nco tub no ces mam kom tub los xwb. Hais li no. Thaum txiv yawg tau yus lub me cev tag lawm mas txiv yawg hais li cas yus mloog li ntawd ntag lauj. Vim tias koj tsis mloog ces txiv yawg yuav muab koj hais rau ub rau no rau zej rau zos ces yuav ua rau koj puas koob puas npe poob ntsej poob muag thiab. Ces kuv yeej tsis quav ntsej thiab tiam sis kuv yeej hais tias kav liam, yog npaum ntawd lawm ces tsis mus kuj tsis mus. Ces kuv rov qab nyob ces kuv nyob nyob tau peb hnub tom qab kuv tus txiv txawm los. Ces kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, o, xyov li, ua cas txoj kev qhia ntawm no zoo nkaus li tau nyiaj hli tsawg tsawg xwb es koj rau rau siab xaws khaub ncaws thiaj tau nyiaj. Ces kuv tias aw, kuv mam rau rau siab xaws khaub ncaws mas es tau li cas los thiaj li yog yus li. Ces kuv rau rau siab xaws khaub ncaws, muab hais los kuv cov nyiaj kuv xaws khaub ncaws tseem tau ntau tshaj kuv tus txiv lub hli thiab. Tab sis kuv niaj hmo niaj hmo da dej li ntawd xwb ces txiv yawg pheej muab kuv quaj quaj yuam ua li ntawd. Ces kuv yeej tsis nyiam kiag nawb, kuv yeej tsis nyiam kiag li lawm. Vim kuv ntshai tsam kuv tus txiv wb yuav muaj teeb meem yuav tau sib nrauj ces kuv tsis xav tau lub me koob poj nrauj. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias kom nws mus nrhiav ib lub tab laj rau kuv nyob no ces kuv tus txiv thiaj mus nrhiav tau ib lub tab laj rau kuv nyob, mus xaws khaub ncaws Hmoob los xaws tsho maim Nplog tej ntawd ces wb ib niam tub txawm mus nyob tab laj. Ces tseg ncua thaum wb mus nyob tab laj ces txiv yawg txawm thab niam tshua thab kuv lawm na. Vim hais tias nyob ib nyuag ncua qhov kev deb tsawv thiab ces wb txawm cia li tsis tshua sib thab lawm. Ces nyob nyob rau tom qab tsis ntev no ces txiv yawg los kuj ho laus thiab, ua li luag tej laus hais os. Ua cas feem ntau txiv neej pheej nyiam muab poj doos qhob uas yog muab cov niag pob na. Ces txiv yawg txawm muab poj doos qhob ces txiv yawg cia li tsis taus li lauj. Ces txiv yawg txawm thab niam tau quav ntsej kuv, kuv los kuv yeej tsis quav ntsej. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces txawm cia li tag los mus xwb ces nyob nyob rau tom qab no txiv yawg kuj tau tag sim neej ho kuv thiab kuv tus txiv wb los wb kuj rov qab los yug muaj ib tug me nyuam ntxiv, wb muaj ob tug me nyuam lawm nawb nyob rau lub sij hawm no kiag xwb. Es yog li ntawd kuv zoo siab hais tias kuv tau muab kuv zaj ntawm no coj los piav pem rau nej sawv daws tau mloog. Es vam thiab cia siab hais tias txawm pab tsis tau nej ntau los nyaj yuav pab tau me ntsis me ntsis. Es laug lub caij lub nyoog rau nej cov ua niam ua txiv phooj ywg sawv daws. Es peb mam li sib ntsib dua, thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev lom zem noj qab nyob zoo, ua tsaug.